Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, saya sedang lagi menangani pasien yang menderita paru-paru bocor ya, paru bocor. Udah dirasakan agak kemari biar lihat, biar kelihatan ini. Nah, selama ini muntah darah udah berapa tahun? Nah, berapa tahun, Mas? 6 tahun, saudara, 6 tahun. 6 tahun ya, berkat doanya, berkat doa dari saudara sekalian juga, insya Allah, izin Allah, penyakit Mas Sulaiman ini bisa sehat walafiat seperti sedia kala. Insya Allah, aku juga sudah merasakan sebenarnya perubahannya dari kejauhan aku, karena udah aku obati. Lihat kalau settingnya pas itu obati ya, jadi merasakannya apa? Entah. Masih hidup? Nah, merasakan ini, coba lihat kemari sedikit. Hidup ya setting itu bang ya? Hidup kok nggak pakai lampu dia? Emang enggak. Oh iya, ini Mas Sulaiman, ini biar sama didoakan, dibacakan. Mas Sulaiman udah ada berapa tahun? 6 tahun masih ingatnya? 6 tahun. Nah, dia pengobatan sama aku udah ada 4 kali atau 3 kali? 4 kali, alhamdulillah. Udah merasakan perubahannya, Mas? Sudah ya, udah merasakan perubahan. Insya Allah, izin Allah, Mas. Izin Allah itu juga sebagai teguran buat kita. Mungkin ya semua manusia tidak luput dari namanya kehilapan dan kesalahan. Nah, itu mungkin suatu dosa kita yang harus kita tebusi dengan mungkin Allah memberikan kita. Nah, semoga dari ini Mas Sulaiman menjadi nanti lebih baik lagi dari yang baik ya, lebih ingat kepada Allah, karena itu suatu teguran dari Allah ya, mudah-mudahan ya. Oke, mantap, terima kasih. Wassalamualaikum dari saya, Mas Rijaya Andalus ya.